Hmo no ces Yib mus tua nas los, ces wb tua tau ib tug nas no, tus no yog nas ncuav na, lawv hu tias nas ncuav no. Nas ncuav na. Nas ncuav ib co mas lawv muab hu nas liab plhu no. Nas ncuav, peb muab hu nas ncuav no, lawv ib co hu nas liab plhu. Peb tab tom los noj hmo no. Hmo no ces peb noj fawm na, noj fawm yom, cov fawm qos ntoo, lawv hais fawm qos ntoo na, fawm khaub poob na. Peb hlais cov no xyaw na, cov no yog zaub qhwv. Cov kua, peb cov kua. Coj pem teb xwb mas peb ua yooj yim tas tas li na. Li no. Cov kua no ntxim qab kawg li na. Peb nyob pem teb xwb tab sis peb kuj ua tau cov kua ntxim qab kawg li thiab.